Hello, vibe song norokno hani lamsogani ketal vlog tini hingke step by step Batima khwlai tete khe khwlai chanani lama ang norokno phunogui tongo haike ang Batima khugui nawui nai sakhai kisar rui nai tui kutung rugui nai o jaga Batima helepjakno ang rui rwkha obono kaham khe muphun chuknai muphun mani yagulo hingke rwsam rok mo kwrwi phano kisa misa khwlai chanani hingke paike khwlai cha ang norokno phunukano haike ko wanana nangya twigono mutari bai khlainai kwchap khe sugui mano sugui paimani yagulo Batima khwlai tete kheno khwlai chawi mano je ang hai nukhung kwtal khai tongnai rok ni bagui khe belai kheno kaham iko obo haike no khwlai tete khe khwlai chai mano angbo tini no first time khlaio haike norok bo obo haike no khwlai chai mana nwkha khwlaio ani video ni bisingtwi haike ani video o je kwtal nai tongnai rok no ang belai kheno hambai maro subscribe like share comment khaina tapokdi vibe song norok obo haike no iko je kwchap khe sugui painai o je sakhai rwi rukmani twitung obono phulte phulte khe ruui nai iko aboni belet haike naithok naithok khe tagui nai rwi mano haike Batima chanai bo duita tongo kaisa wngkha mui morok ni bwtwi hingke abo chawi manya abo wngkhe mal o hingke je Batima pubar 12 aboni bwtwi hingke se bwtwi bo Batima khwlai bo naithogo tei mabo maila chawi mano je mui morok ni bwtwi rok hingke kupur o mabo mal o obo hai aboni bagui norok muitu narwkdi jephru phano Batima khwlai chanani hingke Batima pubar ni bwtwi no se khwlai chakha hingke kaham haike ani Batima ready nongkha ang tabuk kari sinai colour mobile ni bagui horbla publeng bleng khe kao baithongok khe naithok khe no kao haike hambai paiso jora nai tongma bagui।